Insag ako ang sapa-sapa dito sa may talamnanan. Ang toragsoy nga ako nadakpan, ginhimo ko nga linagpang. Nag-abot ang mga bisita, kabarkada ko sa inuman. Linagpang ko nga turagsoy, amon ginsumsuman. Linagpang ko nga turagsoy, sa sabaw nagalangoy-langoy. Ginlaktan pagid sang ginamos, pinamalhas gid kami sang higop. Ang siling sang nakatilaw, sampat gid ang timplada mo. Linagpang nga turagsoy kanami.